Voilà, en mode webcam. Donc on a un vent de sud-sud-ouest qui atteint jusqu'à 70 km/h en rafale. Et on a 10,4 degrés avec 1007 hectopascales. Donc ça c'est les paramètres météo. On est à l'avant d'un front froid bien linéaire et bien convectif. Une belle ligne de grain qui va arriver bientôt. Donc, je vous laisse admirer le vent souffler dans les grands arbres. Et ça souffle vraiment bien fort ce 13 mars.
Voilà, par moment ça souffle très fort. Hein. On a une rafale même à 73 km/h, pas loin d'ici. Il y a de ces rafales parce que le front froid se rapproche, donc par effet de pincement. Par moment c'est impressionnant. Ça souffle. Là, par moment ça y va. Hein. On a de la bruine là déjà qui arrive à l'avant du front froid. C'est le début du front. Maintenant que j'ai le trépied, je peux faire des images beaucoup plus stables, comme ça on voit beaucoup mieux les arbres bouger. Ça c'est vraiment bien. Pour les orages aussi, ça sera beaucoup mieux. Là par moment, ça y va le vent. Les rafales qui peuvent même monter hors station jusqu'à 75, hein. 70-75, donc c'est pratiquement un coup de vent. Ça siffle. Ça fait même voler les fleurs des arbres. La végétation, je le rappelle, est très en avance pour un 13 mars. Il y a 3 semaines et demie d'avance par rapport à un printemps ordinaire. L'équivalent de début avril.
va se retrouver prochainement pour le passage de la ligne de grain. Voilà, dans quelques minutes la ligne de grain va passer, donc le vent tournera rapidement au nord-ouest et avec de très fortes précipitations au passage de la ligne. Elle arrive dans quelques minutes.
Ça y est, comme vous avez vu, le vent a tourné. Du ouest-nord-ouest maintenant. C'était forte pluie qui s'invite avec le front. Ça y est. Il y a des grosses pluies. Ça y est, ça fait des trompes d'eau. Voilà, c'est le front froid. Et des pluies un peu orageuses. Un peu une ambiance orageuse mais sans éclair.
Voilà, donc le vent affaibli, ça y est, il vient de ouest-nord-ouest maintenant. Et maintenant c'est des trompes d'eau. Liées au front froid. Donc voilà, la phase finale du coup de vent, c'est le front froid avec ses fortes pluies. On est déjà en train de se calmer. Il va pleuvoir toute la journée, modérément. Donc voilà, maintenant ça va être comme ça pendant un bon petit moment. De la pluie, qui vont de l'ouest-nord-ouest. Voilà, donc le front est passé. Ça s'est nettement rafraîchi et maintenant il pleut modérément.